Mylwiacim letracko debiutowało wiele piór płemłezi, stojały pozycyjnych gazetników w regionie, Głos Kaszebów, Kulturalny Biuletin, Ciądnik Pomerania. W 2013 roku przypydy jubileusz jegłe pusta lati. Pomerania to jeden z najważniejszych ciądników w dzejach kaszebsko-pomyrści pismienizne. Regnęła dzejoni w 1963 roku, jednak jej historio sygy jeź dali, jaś do roku 1957, czyli to ukazał so pierwszy numer pismiona Kaszebę. Gazeta wydawana była bez zrzesieni, a ci tedy spłezwe było jej śleno kaszebści. Wnetka łed z dzieciątku ukazywoni so Kaszeb, był z nima sparłączony redaktor Stanisław Pestka. Utwórcą, można rzec, i tym całym majstrem od redakcji był redaktor Tadeusz Boldwan. Od początku do końca, do 1961 roku, kiedy z nakazu władz partyjnych, wojewódzkich, to pismiono było zlikwidowane pod rozmaitymi prędzej takimi zmyślonymi zarzutami politycznymi, że na przemiara za mało o codniowym rzecu Kaszebów, że to nie była prawda, że jest za mało o rolnictwie, o tych dostawach obowiązkowych i o tacy rozmaity i polityczny, że my też angażowali się redaktorzy, których było niewiele, trójka po prawdzie redagowała to pismiono, że wspierali zrzeszyńców, że za mało procem nim było tych rozmaitych publikacji. Własna Trojanowsko, Izabela Trojanowsko, redaktor Trojanowsko, wpadła na pomyślenie, żeby taci zredagować taki biuletyn zrzeszeniowy, który był na powielaczach drekowany i taki prymitywny, choć było wortne artykle tam zamieszczone. Po likwidacji Kaszeb wesiezne PRL odrzuciwały postępni bidanci z Ziesieni skłydoni w sprawie wydawoni nowi regionalnej gazety. Wedle tego w 1963 roku regnęło wydawoni biuletina Kaszebszczygłe z Ziesieni, jak się kontynuował daja Kaszeb. Redaktorką pismiona łesta Izabela Trojanowska. Później, gdzieś w połowie lat 70. przeszła w domie własna Trojanowska i rzekła, że to musi być inną techniką, bo źle czytają to by chcieli coś wyrtnego i pięknego do ręki brać. No i dzonka starze tego prezesa, jakim był wtedy Jerzy Ciedrowski, na typografię przeszła Pomerania. No i to był początek wielkiego jego zawdzanka. Także to był początek tego nowego decha jakby. I w 1969 roku żeśmy zebrali się i nad Pomeranią udzibli się, żeby się coś jakoś poprawić jeszcze bardziej tą redakcję i estetykę itd. Także był też poeta Bolesław Fac i rzekł, że do mnie, bo ja był wtedy naczelnym i rzekł, że ten tytuł musi być zmieniony. I to ja mówię,
rzekł jemu, że to jest dla wszystkich jasne. Teraz możemy cię daje ta inszą typografia, to możemy to zdzejać. No i padło Juno Pomerania. Ja ją przejął to i sam ten tytuł sam widział innym Četincom też. Bez lata Pomerania na swoich starnach poćtrichiva timizne sparłączony z Kaszebom a Płemłezim. Pisoni prawdę nie wiedno było letci, ale Pomerania jej gazetnice nie miele strach drangłetów. To pokaziwy chłeclebe sylwetka łejcecha ciedrościgłe. Nie udzibnął so przed pisoni mu en najważniejszych sprawach, gdy redaktor Edmund Ściesyk. Wojciech Kiedrowski był człowiekiem, dla którego Pomerania stanowiła jakąś wielką życiową pasję. On przecież był inżynierem, pracował zawodowo. Pomeranie redagował społecznie. No i właściwie większość swojego wolnego czasu jej poświęcał. To było jego dziecko, mówiono nawet. I on bardzo o to dziecko dbał. Pomerania nie powstała na zasadzie takiej, że ktoś ją dał. Ją tworzyli tacy ludzie właśnie jak Wojciech Kiedrowski. Zabuntowuni so procem wesiezną PRL not było zapłacec. W 1981 roku wedewoni Pomeranie łestało zawiesiony. Płestąpni numer łukyzył so dopiezie w 1983. Nim łepsiemusowi były przestenku, Pomerania dali nie miał strach pisać prawdę, a sigać płe płestąpnych buntowników, jak prawie Edmund Ściesuk czy Zbigniew Gach. Kiedy Pomeranie odwieszono, podobnie jak inne pisma, to on właściwie jakby się nie liczył z tym, co się wokół dzieje. Żądano od niego jakiegoś wstępniaka, w którym choćby jakoś tak lekko zasygnalizował, że ten stan był konieczny. Nic takiego nie zrobił, wręcz przeciwnie, umieścił w tym pierwszym numerze, który się nie ukazał w 1982 roku, umieścił bardzo kontrowersyjne materiały. Mi zaproponował pracę, ja byłem bezrobotny ze względów politycznych i ostrzegałem go, że to może mieć konsekwencje i nawet się wahałem, czy tę propozycję przyjąć, ale był bardzo uparty i uważał, że jest okazja, żeby też pozyskać pewnych dziennikarzy. Tutaj również Zbyszek Gach znalazł się w orbicie jego zainteresowań. Muszę powiedzieć, że czuło się w Pomeranii to, że to jest taka enklawa niezależności, wolności. Jest to nawet taki swoisty paradoks, że w tym jednym z najciemniejszych okresów naszej historii akurat Zrzeszenie i Pomerania miały taki swój okres prosperity. Jako te enklawy niezależności przyciągały ludzi niezależnych. Dla wielu pisarzy wybrzeżowych, ale nie tylko, i dziennikarzy, to się stało takim miejscem, w którym mogli wypowiadać się. Nie musieli tego robić tylko w podziemiu. Pomerania umożliwiała robienie tego na powierzchni. W 1989 roku przechydele płestąpni przedni redaktorowie Pomeranie, każden wystawił w niej swój szlach. Łebcia z 50 lat ciągnik so zmienił. Inny styl so jego graficzny webleczęk wprowadzony we stałe atrakcje dla Četinców, turystni dodywci czy platę z muzyką. Bez lata nie zmieniało so leno jedno, tymizna, jaką była Kaszebe a Płemłezi. Od samego zaczątku Kaszebskiego zrzeszenia był taki postulat, żeby Kaszebi mieli swój ciągnik. I przez te 50 lat ci dowiadowano Pomerania. Była ona nie leno jakimś tam formalną gazetą dla władz zrzeszenia, ale przede wszystkim quelni skupiele soledze, którzy chceli rozwijać wiedzę, propagować te wurt, to jaci są ważne dla całego ruchu kaszebścigłe, ruchu pomerścigłe. I ti ledze, to wielki karnoledzy, było w jedno największym skarbem dla zrzeszenia. Pomerania to nie leno tradycja dla zrzeszenia, ale też taki nożądzy, aby docerać ze swoimi wurtnotami do swoich nuleżników,
do sympatyków sprawy kaszebsko-płemerści. Błedzanka ni rozpłescerzymy, najpłest rzadk na świat, na i misja. Pomerania bez półsta lat i swojego istnienia wychływa z opłekolenia cietińców, a tyś redaktorów. Tereciasny przednik gazety Dark Majkości nawet nie może się doznać, kiedy z gazetą zetknął so pierwszy raz. Wprawdzie ciężko mi jest to przypomnieć, dlatego że moja mamka była bibliotekarką, jeśli do dzieci. I odkąd pamiętam, jakim zaczął czytać, to prawie ta Pomerania była. Ona była, pamiętam, zaraz na pierwszy pylec, jak się z biblioteki wchodziło, a ja tam wiele razy wchodził do mamci. I osobliwie pamiętam, na ostatniej stronie była taka seria Herby miast pomorskich, to w jednym czytał, jak na mały knyb z podlecznej szkole. I to jest taki pierwszy zetkanie z Pomeranią, jakie mi przychodzi teraz do głowy. No a później wiedzę z Pomerania ja czytał wiele razy. Osobliwie taki czas, kiedy ja zaczął studiować też starsze numery archiwalne, jakie w tej bibliotece w Anglikojcach znalazł, to był czas, kiedy ja robił w skansenie we Wdzezach, jak prowadnik i też się starał prowadzać po kaszebsku i wnętrz czasem te Pomeranie przezerał, a tam szykał kłaść do kaszebskiego artykla, żeby to swoją kaszebiznę poprawiać. Warto podczerknąć, że Pomerania ma wielki zasłudzi w rozkłescerzonym kaszebskiego języka. Od tyle lat myła na swój dodywk na i uczba, jak je pomocą dla szkolnych kaszebścigłe. Od 2 lat ciągniki dwa językowi polsko-kaszebści. Dzonka we współroboce z Bałtycką Cyfrową Biblioteką, archiwum Pomeranie dostępne jest w internecie. A myślę, że nie ma internetu, nie ma tego, że jest radio, to w cyk są ludzie, co chcą mieć w ręce ten papier, chcą to widzieć, chcą sobie to ustawić, bo też dzwonk w radio, gdzieś można słuchać, to gdzieś przeminie, a równak ta gazeta można też trzymać gdzieś na pamiątkę, może za 10-15 lat pokazać, że na ich stronach, na ich familie, czy może u mnie ukazał się na przykład tekst w Pomeranii. Pomerania ma wielki zasłudzi dla zachowania rozwoju kaszebsko-pomerści reśnote, bo na inspirację do myśleni a dzajoni. To wszystko dzonka aktywność celadzi zebranych wkoło kaszebsko-pomerścigłe z ziesieni. Gratulując i 50 laci, łystywy jeść pytoni. Coś dali, ale to już zanależy od postępnych pokoleniów kaszebów a płemłyżanów.